Við rennum aftur í eldhúsin hjá Magga sem að bjarga okkur með að fræða okkur svona hvað að gera því sem nútíma matvistu. Við erum með einfaldan mat, en hann hrikalega flottur, framandi og brauðin svona aðalhættir til Magga. En Nagi, hvað ætlar að gera fyrir okkur núna? Já, það sem við ætlum að gera núna, við ætlum að nota hérna blómkál og ætlum að gera svona 4-5 típur af blómkáli og svona eldar mismunandi. Þannig að þú nota blómkáli og ég ætla til þess að gera kúskús og blómkáli sem við alveg sést það, alveg skemmtilegt þannig að þetta bara blómkáls kúskús Þetta svona ansi hollur réttur og svo kannski hefur fólk efna á að kaupa sér svona aðeins Ekki spurning, kannski við gerum hérna veitingastæðanum, við notum hörpuskil með þessu en þetta líka fínt grammetisrétt að breyna sér og hérna, Rúbert, sós Þetta líka rosaðið vel úr Það sem ég gera ég teki þetta svona niður bara ysta lagið bara svona niður alla hringin Já, þetta komið svona skemmtilega áferð út að náttúrulega veitingastaðurinn hjá okkur kenndur áferð að þú svona þá komið svona bæði svona listræn útgáfa svona stóru og svona litlu. Nákvæmlega, og það sem ég gerir við þetta, síðan fer þetta bara svona í lítinn múlnex, bara hérna í og síðan bara setjum við þetta eins á stað og flipsum við þetta, þannig að þetta kemur svona, þannig að þetta komið kúskús. Og þetta hérna nota ég til dæmis síðan restina, nota ég sósu og pjúri. Svo það verður enn ekki... Það verður engin afskurðu, ekki nokkur. Sko það sem við sem að byrja á hérna núna, ætlum að ólífuolíu, alltaf ólífuolíu. Þú mælir mig svona loðfrýfum pannum eða ekki? Jó, það þægilega sko, sérstaklega fyrir amatöra þá þurfur ekki að hafa verið neinar áhyggjur. Þetta fer bara hérna í pönnuna, það sem að fá svona golden brown hérna kolor á þetta, eins og Jón sagði gamla þetta. Þetta nefnilega þannig að fólk heldur alltaf að blóngkál það bara vera á soðið en þú ert að steikja það og fór maður aðeins svona skemmtilegur Ég að steikja það, ekki spurning, þú veist að steikja svona salt í það hérna Þetta ég sá þarna að ég var í bókabúð í dag og þið eru að fá alveg þvílíka gagnrýni í öllu blöðum og það er allt að gera Já, það er allt að gera bara, þetta er bara að fara mjög úl af stað Nú sit ég hörpuskilin í heitapönnu Ekki hafa nóg heita, þú vilt ekki hafa olían brenni eða kvikni í henni Það farið svona leiðilegt bragð en þú vilt hafa hana heita til að fá svona golden Þú ætlar að hafa hana svona aðeins mjúka í miðinni Já Þú vilt fyrir hana svona aðeins stökka við þann og mjúka í miðinni Já, mjúka í miðinni og eiginlega vil ég vil samt sko taka hana svona 90% bara á annari hliðinni sko Þannig mjög lítið á henni, þannig að hún svona krispi bara á svona einni hliði sem að segja Það er skemmtilegt að fólk sér líka þá alveg hvernig það að gera það Þú sér það að hún er að vera minna glæð Ná, þá fyrir bara sítrun henni Fá aðeins svona sýri í þetta Sítrun rosalega komið fisk Ég nota sítrun eða læm og allan fisk Það alveg sama hvað það Svo þú segir að þarna mamman sem var með sítrun með rækjököttilunum Hún var ekki rekkur Hún var með þetta spot on minn, hann segir Ok, nú ætlum við að blanda saman blómkólinu Þannig að þetta Salt, eftir smekk Eins og segir að það er sagt líka náður að þú ert að gera svona ferskan mat sko Þannig er góður í maga Mjög góður í maga Og síðan erum við blandað kreytið og þú getur nota hvaða kreytið sem þú vilt í þessu Ég nota mikið kreytið þannig að þetta gefið þú fest bragð Og síðan til að fá lovely texture þá erum við alls konar svona netumix Pistachio, ég er með pumpkin seed, furunötur Ég með, þú getur nota hvaða netur sem meira enn veru, eða seeds Já. og láta vel að því líka síðan blöndu þessu bara saman og sjá þetta það svona Það er alveg skemmtilega að sjá þetta, þetta lítur út alveg eins og bara mjög fallegt kúskús Já, já, þetta er spurning Þetta er með blómkálsmauk sem ég bara búin að gera úr afgöngunum Já, svo að við erum að tala með 100% nýtingu Ég ætla bara að setja þetta á þeim diskinn Næ, setja bara, það er ekkert að fara vanda sig neitt svakalega Og það er svona leikað með litinni, já, já, núna er þarna platan orðin hluta listar hérna sko Sér ætlaði að fá að setja blómkáli hérna, blómkálskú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 
sem þetta svakalegur hvernig að fyrir á diskinn síðan ég með svona litla blómkálsnappa sem ég finna eld í ólífuolíu og smá etik í vatni það smá orðið svona sýrt það orðið alltaf sýrt sko seta hérna í kring þetta ótrúlegt að sé að þetta gera svona heilstæðan rétt og hráefni sem að fólki fara að sneiða framjá og það kannski komið leita í nákvæmlega þetta með herbergiskilluna og hún rosalega falleg svona en ég orðin svo mikið rosalega hrifin að bara rífa hann í tvennt þetta svona, þú veist mjög svona natúrál, þannig að ég ekki að skera hana held, ég bara rífa hann í tvenn sem þetta er smá ólífólju sem nægir líka kryddan í miðjunni
bara hjálpa mér mikið til. Þannig að svona er þetta. Síðan setja ég hana bara eitthvað stafra diski sem ég vil vara að fara í. Út að nota svona að brauðu sér passa vel með hörpuskef og fyrst. Ekki spurning. Ég gerði bara svona. Og það sem ég ætla enda á að gera það hérna fara með blómkálsfroðu sem raun að vera bara mjólk. Þetta svona 90% mjólk og 10% rjómi. Þannig að ég reyni bara að nota mjólk. Og aftur ólífolía en ekki smjör í þeirri að svita grammið. Og það líka fyndum við svona fróður, sko. Það loðar svolítið vel við matinn, ja. Það þarf ekki að þykja það með einhverju þykkuðum smjörfólum. Nei. Hérna setja þetta bara einhvers staðar sem maður vill fá hérna á diskinn. Og með fisk var alltaf mjög gott að hafa sýru, þannig að, og blómkólurinn eru líka. Þannig að, enda á að vera með að vera með svona lítið sórel, eða hérna hundasúrur eru svo að kalla það. Já, það enn tengingi til Íslands, já, ekki? Og þetta svona setja ég hérna á diskinn. Til að klára þetta. Þetta ekki bara skraut, heldur þetta mjög gott með diskum. Sem er alltaf mjög gott að svona enda þetta svona. Þessi. Þetta bara frábær réttur og ég held að þetta staður sem þetta var sláði gegn og ef þið viljið koma að borða hérna þá þurfið að hafa hraðar hendur og það fer allt að fyllast. En ekki, ég bara þakka þér enn aftur til að taka mót okkur.